Koordenadór EBF Katóliku Maria Vianney Bercoli husu fundasaun no Dioseze Baucau atu halo rekrutamentu ba profesór. Koordenadór Eskola Ensinu Báziku Filiál Katólika Maria Vianney Bercoli, Abílio de Souza, hato'o ezijénsia ne'e tanba profesór sira ne'ebé mak durante ne'e hanorin voluntáriu iha eskola katólika ne'e tuir ona teste bolsa kandidatura, maibé Ministériu Edukasaun la rekoloka sira ba eskola katólika ne'e. Tanba ne'e, Abílio de Souza husu Fundasaun Eskola Katólika no Dioseze Baucau atu halo rekrutamentu ba profesór foun, hodi labele fó impaktu ba prosesu ensinu-aprendizajen iha tinan ne'e. Kuandu sira pasa iha ezame ou ezame, sira bele halo rekolokasaun mai fali eskola. Tanba ne'e ami profesór faltas. Ne'e duni husu ba Ministériu Edukasaun, karik iha tempu besik halo tan rekrutamentu karik, ami-nia profesór sira ne'ebé pasa iha ezame, bele halo rekolokasaun. Nune'e mós husu ba fundasaun atu oinsá fundasaun mós bele estabelese ou harii ou rekruta ninia profesór permanente sira. Atu nune'e aban-bainrua labele iha kontradisaun entre eskola katóliku ho eskola públiku sira. Ne'e duni husu ba fundasaun atu bele rekruta profesór permanente husi fundasaun nian. Funsionáriu sira ne'ebé ke hetan kolokasaun husi Ministériu Edukasaun ba iha fatin seluk, ne'e fó impaktu tebes mai ami eskola katóliku, karik ami sira ne'ebé agora hanorin iha eskola katólika, ami sira mós hein atu reforma, ne'e duni husu ba fundasaun, se bele atu rekruta profesór permanente husi fundasaun nian, atu nune'e aban-bainrua labele halerik husi eskola katóliku ou eskola fundasaun nian labele halerik tan. Bispu Dom Leandro Maria Alves rekoñese problema profesór iha eskola katólika sira hotu, tanba Ministériu Edukasaun halo rekrutamentu ba profesór barak liuhusi bolsa kandidatura, maibé Ministériu Edukasaun la koloka ba eskola katólika sira. Tanba ne'e, husi parte igreja ninian husi Conectil ba edukasaun katólika nian, halo ona diálogu ho Ministériu Edukasaun atu buka mós solusaun ba profesór sira eskola katólika sira. Tuir Bispu Dioseze Baucau, tinan ne'e Ministériu kontinua la koloka profesór ba eskola katóliku, fundasaun no dioseze sei rekruta profesór tuir nesesidade eskola nian, hodi labele fó impaktu ba estudante sira. Sin, ida-ne'e loos duni. Haree ba realidade ida-ne'e, no mós esperiénsia ne'ebé mak ita pasa daudaun ne'e, husi igreja, liuliu husi Fundasaun Katólika Dioseze ida-idak ninian, mós haree ona ba ida-ne'e. Hodi ita hatene katak agora mós iha ita-nia kandidatu sira barak tebetebes husi ita-nia estudante sira ne'ebé mak remata ona universitáriu, sira ne'ebé maka foti husi parte edukasaun nian mós barak. Nune'e bele rekruta sira tuir kapasidade ne'ebé maka kada eskola iha, husi fundasaun ida-idak iha, rekruta númeru ne'ebé mak ita bele dehan, hatán ba iha ida-idak nia eskola tuir liuliu kapasidade eskola ninian, finanseira eskola ninian, atu bele buka hodi rekruta sira-nia profesór foun sira. Antes ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva mós preokupa ho problema profesór iha eskola katólika sira. Tuir Ministra Edukasaun, durante ne'e governu realiza teste bolsa kandidatura bazeia ba kuadru pesoál ba de'it eskola públiku sira. Lamberto da Silva, GMN.